Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu hezie 27 tingkum kum 2023. Keringmai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Indiaram kedeime ne Canada kedeime pe kakge tesi sia ze bam gai lube changge chunage Indiaram kedeime ne Canada kedeime hangge penui ne visa zai passport ze teleu dai ra hangge penui ne category medai du ze kelangpat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aize category medai Indiaram kedeime ne kelangpat kaime ze chunane passport teleu lu ze taiwang rabe zai tebei tew nrui ra hangge tewdau dui de lei ze kacheu de lei. Zai aize category medai lupat kai gebe ge ngkau kau lau dizai nane railangbe ge entry visa zai pakenabe ge business visa zai pakechumbe ge medical visa zai pamedaibe ge conference visa aize medai du ze zai aize category medai du ze Indiaram kedeime ne visa teleu ra hangge lupat gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime ne Philistini kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze Philistini Gaza Patti ge mina 6546 sone du kie ze, ziemmena penui keringbe je gachang de lei ze acheu ze mina 7000 sone du kie ze chunage hereu zai hezam di ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige 7000 sone du kie ze zai hereu ze hezam ze bambe ge ze Israel kedeime ne sa ze chige du mina kekieme penui keringbe je ga gai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime ne Philistini kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe kakge ze Turkistan kedeime ne du Hamasme du ze support tew ze Philistinime du ze gu gai ze support ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime ne chi Gaza Patti ge attack kandibe tew gaibe gene chige ziemmena kekieme hereu zai hezam ze bambe ziegene Indiaramme ne du chige nga ra hangge Indiaram gu governmentme du lang gaibe ze chige chunage ta ze du tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge chunage job tew zai nokri tew ze bamme ramme ze du herei kandibe herei pat ze bambe ziegene penui ze du job zai penui ta ngeu tew ta di ze herei gimi pau lu ze penui gu kedei du ze nri pat ra hanggene herei tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime ne Philistini kedeime kakge herei kandibe herei chu zai langkereu tesetne lungki ge ze Israel kedei ge ze gimi gu license mina lak 1 sone du kieme ne ze penui du ze pei gai ra hangge kiam zai kie de lei ze kacheu de lei. Zai aize Israel kedeime ne Philistini kedeime kakge herei kandibe kahereibe ze naikum tingkum kum 2023 kum gene railangbe mak lei. Kane leuse du i namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge ningnui haimena du Israel kedeime ne Philistini kedeime kakge tettibe tingkum kum 2008 kum gene chu ze chuna rei kachangbe ge ai Philistini zai Israel lam gene hangdaikie hangdaikie ze pa tingkum sangne chai mei kacheube ze ningnui haimena suage paulia gai ra de lei. Tettibe tingkum kum 2008 kum ge Philistini ge hang 899 chai zai Israel ge hang 33 chai zai chipau chang 2009 kum ge Philistini ge 1606me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 11me penui keringbe je ga gai zai 2010 kum ge Philistini ge mina 95me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 8me penui keringbe je ga gai zai tettibe tingkum kum 2011 kum ge Philistini ge mina hang 124me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 11me penui keringbe je ga gai zai kum 2012 kum ge Philistini ge 260me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 7me penui keringbe je ga gai zai kum 2013 kum ge Philistini ge hang 39me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 6me penui keringbe je ga gai zai chipau chang tettibe tingkum kum 2014 kum ge Philistini ge 2329me penui keringbe je ga gai zai Israel ge 88me penui keringbe je ga gai zai kum 2015 kum ge Philistini ge hang 174me penui keringbe je ga gai zai Israel ge hang 26me penui keringbe je ga gai zai chipau chang kum 2016 kum ge Philistini ge 109me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 12me penui keringbe je ga gai zai chipau chang 2017 kum ge Philistini ge 77me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 17me penui keringbe je ga gai zai chipau chang kum 2018 kum ge Philistini ge mina hang 300me penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 13me je penui keringbe je ga gai zai chipau chang kum 2019 kum ge hang 138me Philistini ge penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 12me penui keringbe je ga gai zai chipau chang kum 2020 kum ge mina hang 30me Philistini gene penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang chumme penui keringbe je ga gai zai chipau chang kum 2021 kum ge mina hang 349me Philistini ge penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 11me penui keringbe je ga gai zai chipau chang kum 2022 nzi kum kage Philistini ge mina hang 191 penui keringbe je ga gai zai Israel ge mina hang 21me penui keringbe je ga gai de lei. Aize chunage Israel kedeime nai a Philistini kedeime kakge herei kandibe herei mak ze bam lei su du penui kerai zai country kena kakge tesi siabe gene mina hang kat hang na chaibe gu detail de lei. Zai Israel kedeime nai Philistini kedeime kakge ziemmena chaibe tak pi gai dadege Israel kedei tai gene den medai den mengeu ze Philistinime penui keringbe je ga gai de lei. Zai nai kum tingkum kum 2023 kum ge chunage Israel kedeime nai ai Philistini zai Gazapati ge Israel kedeime ne attack tew gaibe tak pi gai dadege ziemmena kekieme penui keringbe je ga gai ra hangge nnum gai de lei. Machi kemime zai machi kemeume ne study tew gaibe ge wang kakedaibe tingkum kum 2060 kum ge Indiaram kedei ge pe gu city kecham kecham zai hechaiki kedi kedibe bam ge ziemmename bam du bam dau lak ti ze ta gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage kedeirei kahebabe tak zai lumbe tak zai chirumak ze hedui tingkai kahebabe ziegene wang kakedaibe tingkum kum 2060 kum dezai nane ziemmename city kedibe ge lungdau lak gu de lei ze global warming lam gene sa de lei. Chunage Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze production zai pollution ze ran kesang ze bambibe ziegene machi kemeume zai doctorme ne aize pollution zai ai production tui tingkai kababe du ze nting ze bam ra hangge haimena ze chitau gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Indiaram gu capital Delhi ge ze asthma kacheube herarit ze ran kesang ze bambibe ziegene mimpuak ze kakeleube ze pat zai chirun mak ze mepum ge ka'nchakbe ramme ze du misongga ze pat ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene hedui tingkai teteu sesak mâ teleine nting ze bam ra hangge machi kemeume benai doctorme ne rang gai de lei. Zai chirun mak ze pating kum sangne hedui tingkai kahebabe zai aize pollution zai production ziegene mina lak 70 sone du ki ze penui keringbe ze ga gai gai lei ze WHO gu officialme ne rangchi chiak ze rang gai de lei. Pa kedaibe keu dezaine Indiaram ge assembly election ze pe gu state mengeu ge ze bamrabe ziegene Indiaram gu body pei Prime Minister PM Narendra Modi hebaikeu zi 30 mai dezaine North East Mizoram stateme du pa du debei ze teiwang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Congress Party ge tapeipung ze bamme ramme du chi Mizoram state ge ze wangkeu gai ra nnum gai lei ze sa lei. Haryana State gu governmentme zai Haryana State gu policeme ne cyber crime lam gene mina 19,000 sone du kieme gu 4G SIM card du ze block ze tewtuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze mina hangkai aibe cyber crime lam ge hetatew ze bambe kau mina hangkai sone du kieme du ze du kebang ki zai penui du kebang ra hangge lang gai ndi de lei ze kacheu de lei. Chunage Haryana gu government menai a Haryana State gu policeme hero lu ze cyber crime lam ge action kedibe ze lutat che lamui lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 27 tingkum kum 2023 keringmai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ncha ze pi gai zai ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena chu kelum de lei.